Sorgo te thakia mahan pita Parmeshwar, apuni ke dhanyabad di ase. Let it be known to the world that you are a living God. The scripture has said that you will give charge over your angels, and therefore, the angels that have been assigned to my ministry, I am going to exercise those authority, and therefore, be my witness. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And therefore, I release you to touch the three of them in Jesus' mighty name. Touch. Center la, etu chokra ke chubi dia, angel, chubi dia, chubi, enter his body, enter his body right now in Jesus' name. Enter his body in Jesus' name. Sabi de etia. Angels, etu chokra bhitor te wapas ahi kena thaka jui te ba manifest hobole dibi. Etia matha pa fire release kuribi. In Jesus' name, activate, activate, activate. Jisu laga naam te activate hobole dibi. Activate right now, activate right now. Restless banai dibi, bohibole paribole na dibi. Eneka banai dibi ki bohibo na pare laga. Taike side kuribi. Liberation ko chokra bashanda. Restless kuri dibi. Fire. Angel. Angel. Kam kuribi. Theng duita bi bandi dibi. Theng duita bandi dibi. Bandi dibi. Overturn kuribole dibi. Sita opor te thabole dibi. Turn kuri dibi. Turn kuri dibi. Hat duita bi bandi dibi. Hat duita bi bandi dibi. Dikhi ase na nai? The angel. Etu ministry opor te Isor laga ashish ase de. Moi etu dekhai thaka toh your God, Jisu Krista koa toh zinda thake toh etu bi koa ase de. I want you to see and believe who Jesus is. Ami khan prachar kuri thaka toh khali mukh ekla nohoi, hoile bi kam te ba dekha ase de apni khan ke. Know that apni laga Jisu apni ke bishi morom kure. Aru etu angel ami logot thaka toh apni khan logot bi ase. It is for us, ami khan bi ase. Oh, Rabba Sekete Yatarabasha. Tamasa khelibo naparibo, Isor laga bacha khan. For we are the child of God. We are living. Hallelujah. Angels khan, bandibi, bandibi, bhitor te thaka, bandibi, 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 bandibi. Bandibi. Compel him to speak. Kiman jon ase? Mic ani bido. Mic. Compel him to speak. Bhitor te kun ase? Yate ase. Because I see it has come back. Moi koise na, it has come back. Mic dibi. Kotha kuribo lage. Sabi de, Jisu laga authority tu ase de. In the name of Jesus Christ. Tumi kon ase bhitor te thaka, side kuribi tu. Olop side kuribo. In the name of Jesus. Tumi kon ase bhitor te thaka, etia naam kobo. Ami la tin ginti te kobo lage. Naam kobo. One, two, three. Who are you? John. What have you done to this boy? Speak! Speak! What have you done? Hat bandi dia, bandi bi, aro strong kuri dibi, hat theng bandi bi. Speak! What have you done? What have you done? What have you done to him? Why did you come back? Kile wapas aise? Kile wapas aise? Bhitor te kiman jon ase? Kiman jon ase? Speak! Duijon. Kuntu la takhat ase duijon de? Monjan na? Komjor wala ke thakai dibi. Muk olai dibo. Tumi pai thakabo. In Jesus' name. Olabi. One, two. Monjan. Kiman deri pa koshish kuri ase etu family ke biya kuribole. Angels hat theng khan tai pa bandi dibi, khulibo naparibo. Naparibo, naparibo. Angels, bring him to me. Moi laga osor te anibi. Mosa side kuribi. Moi laga osor te anibi. Bring him to me at my feet. At my feet. Bring him to me. Bring him to me. Angels, bring him to me. Bring him to me. Bring him, bring him to me. Ami laga osor te anibi. Osor te anibi. Don't fight back. Ami, osor te anibi, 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 come back. Yate anibi, yate anibi. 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 Roll it over, roll it over, roll it over. Anibi. Roll it over. Roll it over. Utu ke side kuribi. Roll it over. Olop active hobi staff khan. Etu ashish pa ase, etu duijon. Atma te ashish pa ase. Overturn kuribi etia. Opor te sida sabi. Opor te sida sabi. Tumi la takat ki ase kobi. Overturn kuribi, nohole tin ginti te khabo de. One, two, three. Tumi la takat ki ase kobi. Keep the mic. Ki ase? Tumi la takat sida thakibi. Sida thakibi. Sida. Tumi la takat ki ase? Ki ase? Ki ase? Tumi la takat ki ase? All of the body, fight! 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 Surrender kuribo na nokuribo? Surrender kuribo na nokuribo? Kile? Sida turn kuribi, sida turn kuribi. Make him to surrender. Michael, Michael, surrender kuribole dibi dia. Jisu nam te. On your knees. Khutna te jabole dibi. Pick him up. Khutna te jabole dibi. Hat theng chari dibi dia. Angels, hat theng chari dibi. Leave it. Chari dibi. Hat bi chari dibi. Khutna te jabole dibi dia. On your knees. Khutna te jabo. Khutna te, on your knees. You will bow before Jesus. You will bow before Jesus. Kneel! Every knee must bow in heaven and on earth. Kneel, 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 kneel before Jesus. Make him kneel. Kneel, kneel, kneel. In Jesus' name, you will bow before Jesus. Jisu laga age te. In heaven and on earth will bow before the name of Jesus. Khutna te jabi. Otherwise, I'm going to torment you again. I'm going to torment you again. On my count of three. Tin ginti te kneel down kura lagila. One, you will kneel before Jesus. Let's give a big hand for Jesus. In heaven and on earth, sob jinis to Jisu laga age te khutna te jabo. Sob Jisu ke worship kuribo. There is no other like Jesus. Are you ready to surrender now? Speak. Closer to him. Are you ready to surrender now? Speak. Ebar rukhibi. Angels, wait, wait. Rukhibi ekbar. Nachubi. Ki dikhi ase? Ki dikhi ase apni? Kobi. What do you see? Kobi. Ki dikhi ase? What do you see? Moi duk dibo de. Tate spirit thakibo. Mic dibi muk te. Ki dikhi ase kobo lage. Tinjon. Kiman jon ase? Tinjon. Hoise. Shebre. Moi koisu na. Shebre maha. Ami la piche hodai din tai jun khara thakibo. Etu Isor para protection dia. To ami khan biswasi manu khan angel thakile kineka apni khan ke chubo paribo? Etu ami manu para etu korise, etu korise, etu korise nakobi. Biswasi manu to protection ase ami khan. Etu bacha to Isor cholabole ase. Etu bacha to Isor ashish kuribole ase. Etu ani Satan to etu bacha laga future to biya kuri dibole nimite aise. Last warning apni ke dia ase moi etia. Ami la kotha mana nagile to, I am going to send you back. Ki laga assignment loi kena aise? Kuntu dunia para aise? Norok te para aise na, desert na, pani na, jungle para aise kobi? Kote para aise? Jungle para aise. Rabba zekere ba shanta. Jungle. Jisu Krista baptisma loi kena taike 40 days, 40 night jungle te temptation dibole loi jaise koise. 100 place. Moi koi thake na, etu kheti to katile mota more, maiki more, 100 jaga, jungle, jungle. Aru shikari manu khan bishi log pai eneka. Shikar te rati te hunting jai na, eneka manu bishi encounter kore. Apni biswas na kore. See. Every doso kora ba shanta ra hari si. Hat theng bandi dibi. Angels, bind, sita kuri, sita kurina hat theng bandi dibi. Sita kurina hat theng bandi dibi. Bind, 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 bandi dibi. Kobi. Ki dhuri kena aise? Ki? Ki dhuri kena aise? You are nothing before the Spirit of the Lord. Bhitor te kuntu jaga te apni laga ghor banai na ase kobi etia? Gao bhitor te kuntu jaga te ghor banai ase apni? Gao bhitor te kuntu jaga te ghor banai ase? Moi laga hat ahile dukh pabo dei. Pharisi. Kobi, kobi, kobi. Kuntu jaga te? Kau bhitor te? Stomach. Heart. Kote? Heart. Heart te. Etu mon lage Satan to. Etu nimite soul bisari ditu ase. Etu karone Isor bi apni ke mange to apni laga mon lage. De, mon lage apni ke. Etu karone give me your heart koi. Apni laga decision loi thaka to mon to dibi. Etu karone Satan to mon te attack kuri jai. Mon te tai laga ghor banai kena bohe. Etu karone, etu issue to Jisu Krista ko bi knock kuri ase. Khulile ami laga baba, ami khan tinjon ahi kena tai logote khabo para mon te koa ase de. Apni laga asol chuka te koa nai, mon te ahibole mon ase koa ase. Etia etu mon te sabi de. Angels. Chain to bathabi. Bandibi de. Fiery chain. Bandibi. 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 Etu ghor to bhangai dibi etia. Ghor to bhangai dibi etia. Strongholds bhangai dibi. Bhangai dibi. Sob bhangai dibi. Etu mon te ghor bhangai na thak. Bhangai dibi. Aji para etu Isor laga ghor hobole ase. Etu karone Satan laga nishana sob bhangai di ase etia. Cholai dibi. Shanta. Ghor to bhangai dise. Tai buha laga comfort zone nai hoise. Etia to, etu family bhitor te tumi ki kuri kena ase? Ama baba family khan logote. You will speak. You will speak. Ki kuri kena ase jokhom kuri dibole? You will speak on my count of three. One, two, three. Kobi. Ki kuri kena? Head aru tension. Kile? Kile etu family ke target kurise? Tumi laga kam success na hobo. Mon na ma na. Nungre hin na ma, ochun ge zabya ma jin na. China oke mukal ma chama china kana. Nungre tu innocent kana. Etu bacha to innocent ase. Hoile bi ghor te jhamala ulai thaka to etu bacha nohoi, hoile bi bhitor te etu thaka ba. Jhagara, khing kuri dia, taike ghor ba khetai dibole kam kura bhitor te etu ba ase. It's not that boy. Etu bacha to Isor madad kuribole ase, Isor cholabole ase. Hoile bi biat mari to ase, destroy kuri dibole na relationship. Aro ki ki kurise kobi? Kobi. Tin ginti rakhibo. Etu mania nai bole. One, two. Society khan kin Society khan king kuribole dibole. Thik ase na, Satan laga problem to. Ama khan ke colony manu khan ke bi ami khan ke king kuribole dibo ko ase. Society khan ke mil milap thakibole nadibole nimite ulta phulta kam sob to eneka kuri ase. Etu chokra nohoi de, hoile bi etu bhitor te kunba ase. Aru etu Isor pa loina phelai dibo, etu bacha to Isor pa cholai kena jabole ase. But aji kile etu manifest kuri kena dekha ase? So you believe that Jesus is a living God. Apni bujibo pabo ki Isor to zinda ase, etu dekhabole nimite. So that whatever I'm preaching, khali mukh pra nohoi, hoile bi hosa te bi Isor laga shakti loi kena kuri ase de, etu dekhabole nimite ase de. Aru etu takha to khali Jisu laga naam te function kure. Hallelujah. Khorabi, angels khorai dibi. Turn over. Paise. Ami aki dibi etu phelai dibo pare de. Khetai ek in a step of finger phelai dibo. Etu chutu ranking khan ase, etu khan demon chutu khan ase. Etu khan ami laga osor te bi dikhibo napare, chutu khan ase. Hoile bi apni khan ke dekhabole nimite koa ase. These are a very small one. Small one. Lebra kaso kora basha. Kote pa aise, tate jabo de. Kote pa aise, tate jabo. Tate jabo. Jabo na na jabo? Jabo na na jabo? Jabo na? Wapas naibo janis na? Wapas naibo janis na? Last warning ase janis na? Ami la tin ginti de muk te palai jabo. One, two, three. Ekbar. Thakise koile to sabi de. Final deliverance te final confirmation etu ase. Ama khan eneka hoise to biat mata jaise na. Final confirmation kineka jani goisile to pretend kuri ase koile eriba janibo. Chalak kuri ase koile na. Pavitra Atma matha pa theng tak jui pa rakhi dibi. Angels, jui rakhi dibi. Satan to chalak ase koi na. Bole ki ami khan to tai ki bi buddhiman ase, aru Isor logote ba. Khelibo naparibo. Hallelujah. God is good. And all the time. Bhitor te manu khan ke chalak kurina deceive kuribo pare, hoile bi ami ke nohoi. Ami laga ke nohoi. Manu ke tahan deceive kuribo pare, but not with me, not here. It's not happening. Etu prayer home te nahobo. Hey, sida kuribi. Kile thamasa khila ase? Kile thamasa khila ase? Olabo na nalabo? Olabo na nalabo? Olabo na nalabo? Speak. Olabo na nalabo? Tin ginti dibo moi. One, two. Kile nalabo? Five. All over the body. Torment kuribi. Naula tak torment kuribi. Naula tak. Torment kuribi. Yate aibi. Yate aibi. Yate aibi. Roll it, roll it. Moi logo sura. Ami aro apni khan ke ekta duita dikhabo de. Etu Isor laga shakti manifest kuri kena dikha ase de. To Isor to tai laga atma dia to ami khan pura puri tai laga hatiyar ase de. Moi dikhabo. Etu hat ase na, etu tu Pavitra Atma laga tarwal ase de. Tarwal, sword. Eta sabi de, sword ba chuile ki hoi jai sabi de. Sabi. Etu Pavitra Atma laga sword na. Aro etu laga upor te aro eta tu moi hammer banabo, martul ne. Etu biya atma laga theng bhanga ase de, manu laga nohoi. Ya, etu hammer ase de. So, in Jesus' name. Etu hammer ase de. Aro etu Pavitra Atma laga knife ase kobi de. Pierce kuribo de, knife ase kobi. Sabi. Ama khan log gao mangso loli bi atma de bishi rokom ase etu. So the Holy Spirit ami khan ke koi je biswas laga shield lobi bole etu ase. Satan to apni khan shield lage, armor of God, Ephesians 6:11 de na, apni khan shield lage de etu ase. Satan to apni khan ke ete kuribi, biswas thakile apni khan ke lagibo naparibo. Etu koa ase de. Armor of God to lagabo, lagabi, lagabi koa to. Hallelujah. Praise the Lord. Etu koi shuklu to ami khan hatiyar alag alag cholabo pare. Aro ami ekta dekhai dibo. When a man of God, amo come, come here. Mosa side. When a man of God, ami kitiaba ami ke, ami nahile bi, ami laga bacha ke patha ase. Tai ke dikhile ki ase, ami laga ashirwad tai upor te ase koise koile, etu sabi de. Etia, ami laga authority ami tai ke dibo. De. Ami power transfer kuribo de. Hat uthabi de amo. Hat, khali palm de ami shakti dia ase. Jisu laga fire to. Khali jai kena matha te ekbar chui sabi de. Chubi, matha te chubi kena. Get back now. Thank you. You can go back. Pavitra Atma laga takhat tu eneka bi cholabo pare. Ami ahibo naparisilo, ami laga bacha kotha ase de, koise koile to, ami laga staff kotha ase, ami laga prayer warrior kotha ase, koise koile to, ami laga pratna tai logote ahibo. Aru ami logote ki kam kuri, etu kam kuribo. The same spirit, de, Holy Spirit, ami khan atma laga larai najane to ami khan. Etu nimite bishi jun to ami khan ke hinsa kore hoile bi atma laga niyom to eneka ase. Etu I'm teaching you. My people have to be educated. Moi laga manu khan to Christian ase koa to, tahan laga Isor etu ase, etu janai dia ase moi. Etu dikhai dia ase. Now it's high time. Deri hoise. Etu nimite wapas nai koi jalo. Sai thakibi de. Jabole mon nai. Pretend bi nahobo. Hoile bi last ekta kuribo. Sida kurabi. Ami chain jolabo de jalo de. Ami laga hat bahi. Fiery chain. Muk to hali ase. Bind, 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 bind. You surrender now. You surrender. Jui to age ke bi 10,000 times hotter. Jui to age laga gorom ke bi 10,000 times stronger, yeah? Stronger than the first one. You surrender now. You surrender now. You surrender now. You surrender now. Do you surrender? Etu nohoi jodi moi 10,000 na 20, 30, 40 heat tu uthi kena jabo. Isor laga shakti to 20,000 de surrender kuri ase. Chutu demon ase etu. 20,000 de surrender kuri ase. Chutu demon. De. Bandise, etu bandia to angel. For the last time, Jisu laga naam mahima kuribole, apuni kineka tarika pa olai dibole ase, I give you charge. Michael, olai dibi de, jo, Jisu naam de. Jabi. Take it out. Take it out. Take it out. Pura sapha kurina olai dibi, sapha kurina olai dibi. Sapha kurina olai dibi. Sapha kurina olai dibi, sapha kurina olai dibi. Tai rebel kuri ase, na olabo koi ase. Hoile bi Isor laga angel kam kuri ase. Olabo lage etu. Isor laga bacha ase etu. Olabi. Olabi. Olai dibi angel. Isor laga angel nimite tali bajai dibo de. Nothing but the blood of Jesus. Ami khan laga Isor morom thaka Isor ase. Etu victory nimite ami Isor laga naam onja kurina trumpet blow kuri dibo de. Hallelujah. Sob manu thik thik khara hobo. Angels, hat theng chari dibi, khuli dibi, open, open, open. Yes, at ease. Aram dibi dia, shalom, shalom. Atma shanti hoi jabo. Etu bi takat paise, shanti hoi jabo. Atma shanti hoise, atma shanti hoi jabo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. At ease, shanti hoi jabo. Sob manu suku bon kuribo, last pratna kuribo, aro ami apni khan ke yate rukhi thakibo, pratna lobole khan toh ahi kena lobo paribo. Aro morom kuri kena ami khan theologian khan ke porai di thaka.